Hello friends, phung kaham jotono, haino hai lamsogo norok jotono ani YouTube channel o. Tabuk hinkhe ang phungni bachai, phungni samung khlai tongo, tamoni hinmale norokni bwskango nugwi mankha na. Chwng tabuk rubber lamlainai, haiphano chwng yak bai lamya, mane yak bai rwkaya ta. Hinkhe o chwlani je battery ni tamjani saimanya obo ang chini nogo omo hai tongo kaisa hinkhe omo baino chwng tabuk rubber bangkhalai tongo lamna bagwi. Ang khe tak se bacha mansu miya bo thuma le thangkha hinkhe ba, hinkhe tabuk nogo pharwi tabuk no rest wng drop. Hinkhe sal chugwi bachama bagwi ma khasing se. Sal chugwi bachama bagwi pura muktwi, bokhorok rok aram nangya wngwi tongo ta. Jephuru phung jora bachakha hwnkhe se teisa swrango sori rok. Dibor wngtwtwi thangmani tabuk 7ta 8ta rok baji thangkha tei bacha phano swrangya wngwi sori mojima hai wngwi tongo ta, atwi ta norok bo atwi wngjak sade ano. Morokha morokha. Mudi manglai tong hala kuthumlai. Kuthumlai. Ma, nwng game naiya khe mai ma se de saka de. Tamsa. Nwng miya mai se phika kakai bai. Hai? Nwng kakai mai se phika. Saibai de nwng ko. Twi nwnggra na ani botol bo naisik de. Phatwi se thangkha omo botol. Haiphano ang hamjagwi paithakmani bwla ang yakarno muchungya wng tongkha tei phatwijak phano. Je ro aro naisik manlai kok sai tongo hwnwi. Je bui ni khitung. Ang twi nungkhe bobo nungna pho. Ang masa khe bobo chana pho. Ang khikhe bwra khinana. Hai. Nanya. Thalik bwtang twi lai se chalai se wale mano suka. Mai chagra. Bo satung tungmani bejalai khe ma rwngkha, kosto ri suka. Tamo bwswk kisa phano satung rok komiliya, ang bo manang suka ble. Current sim phano tongdi, hinkhe teisa santi mankha mo. Yango mangse phai ma tong phaisio, nukha kinaro khlaiwi nokbar teisa phai hinkhe yango khai. Tungsuka. Bwkhanai sui tukumale. Bwkhanai se khai khachukwi ma toni su fan kwrwi bagwi current se kwrwi bai fan tongnai ba. Hingke phung kaham jotono, ang tabuk thangwi tongo Khowai o mani report nainai thanai o je chwng test khlaimani tini hingke report manai hingke tabuk thangwi tongo ta. Saichung no thangnai emne. Yango chini yango sal hamya wngwi tongo, watwi wathorok rwno siro ayang khe bwtwi wng tong saimaya ta ayang abo hawa rok. Yale ang sati bo tujakliya. Hinkhe thangkra na, tini tei se Saturday, Sonibar ta. Hinkhe yang lama shortcut twi phaiyong se phaimale kwlai rok se risu aro se. Hinkhe thang gari rok da mano siro tini. Haiphano bazar jora thangnai. Chini yango hwnkhe mano tuknai gari. Aboni bagwi bazar jora manai ano tuni rwnai ta. Nokha rok se gurum tong sio tini le watwi wai wathotok wano manai. Thangkra na hinkhe naitongdi tini vlog no paithak jora ang tini Khowai bazar saichung ang bahai khe berai phai. Nono phunuknai. Naigra de yango pura nokha somchai phaikha, watwi wasinai sure. Hinkhe ang to ordek jora phano sogwi ya kho, yang nokha kha somjak ma rw suka. Adura wawi ses. Tabuk hinkhe ang Kalyanpur o, hinkhe ang Khowai ni gari o achukjak ta. Watwi bagwi gari bo choliya wngwi tongkha, tei se passenger bo phai phiya kho aboni bagwi. Hinkhe ang Khowai o sok paikha, tei watwi rok bo thakha, tei doctor o bo report rok naharkha, tarpore hinkhe ang thangwi tongkha kisa chagrana maya khuimani. Chagrana saichung no tabuk mai khui tongkha, phai phuru simi no gari o tabuk kisa sinai. Hinkhe ang yango momo half plate nahakha, saichung ba chabai glak hinwi aswk mokol torliya, eko watwi rok bo haino pene pene wai tongo. Tabuk hinkhe ang nogo thangna bagwi gari o, hinkhe borok kwrwi watwi bagwi teibo borok se phaiya wngwi tongkha, yango ani bag naisikdi bwswk kotor. Tabuk hinkhe chini yangni bazar o sok paikha, hinkhe ang oro phai se chana manwi rok pai sio, hinkhe mwnai ano twlangnani phaijak. Tabuk se thangwi tongsio ang nogo. Kisa basi bazar o hinkhe no gari ma naisiko daily ahai, daily ahai. Phone sana hamya. Tei se tini khai bazar bar boliya hinkhe ba. Tei ma naising sina male. Yang mobile bo tower kwrwi, current kwrwi bagwi ani mo je ang sim twimani ta hinkhe. Aboni bagwi mwnaino call bo khaimaya to bono mane ang Kalyanpur sokoi phuru no bono message khairikha ta. Hinkhe tobo bono mankhe phai se hinkhe ang call se ba khairikha. Aro ma tongkha khamung gari naisingwi. Tini le watwi mang pura tak kisa watwi thaksu. Hinkhe ang tabuk mai chagrana yango tohan kisa tongmani, hinkhe yango khakulu chakwtwi tei mai. Hello, jotono sari kaham, tabuk hinkhe ang girjao thangwi tongo, sikla siklirokni panda tini hinkhe. Hinkhe Khowaini phai se mairok sai phainai hinkhe kisa lekha aboni bagwi doi tongo, lejaklai marwnglai tongo panda chengna bagwi. Yango hinkhe ani gori jephuru ang Khowai o thangphuru kanwi thangmani tabuk sanja wngwi nogo sokpaiwi hor wngwi thangkha. Pura taksi khulok mano abo bo mwnai khulok rwui se ang khulok se manliya raksukha raksukha. Amo hai kheno chini local bazar o thangkha, girja o thangkha, panda khlaikha, buikhe ano nugwi phikap rw se hinsi wano side local rogo gori bai ako bai hinwi. Yang khe ang le bechari khulok manjak jaya wngwi se. Hinkhe tini ni vlog omsong sinai, chajak like, share, comment khlaina ta pokdi, haino hai malainai norok bai next video o.